Selamat datang dan salam jumpa dari dunia musik bersama saya Nandalia Remix Production. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Kali ini kita akan mencoba menyanggung terkukur, guys. Sekarang sudah berada di tempat penyanggungan. Ini senapannya. Biasanya terkukur turunnya di situ, guys. Dan di sana. Ini lahan padi, guys, ya. Sudah dihambur tapi gagal, guys, tidak tumbuh. Itu, guys, ada satu di tengah tapi, guys. Oke, guys, kita tunggu saja. Tonton sampai habis ya. Dan jangan lupa like, komen, share, dan subscribe video dari kami Jalur Hunter, guys, ya. Poin, guys. Poin lagi satu. Hitung deh. Bisa, bro. Nah. Poin kita, guys. Burung mandar, burung pelan.